figurine at ginawa na pong alam, may dede siya, no? May dede. Oh, sige, sleep na mo, sleep na. Oh, sleep na sila with their own, oh, sleep na po. Ayun, ginawa ng laruan ng mga figurine. That's Mama Mary. Oh, sige, sabihin mo, Mama Mary yan, kunwari. So, sige, sleep na po. Sabihin mo, sleep. Sleep na po. Sabihin mo. Yeah, that's a baby. Yes. Opo, angel. Oh, sleep na, sabihin mo, sleep na. Yeah, sleep na. Okay, sleep na sila. Okay, sleep na. Sleep na sila. Ayun, sleep na sila kamo. Wow, sleep na sila dyan sa unan. Okay, sleep na daw. Ayan, sleep na yung baby. Ayan, sleep na po. Hello po, sabi mo. Hello po. Ay, yung baby, sleep na yung baby, oh. Sleep na, sabi mo, sleep na.